Вераськон кутскиз элькун Гербер бордысен. Со котьку сямен инвожолэн куинетӥ кӧснуналаз, таяз радэ 16-тӥ числое, Ува ёросын ортчоз. Возьмало 10 сюрс котыр куноосты. Соос Удмуртиысь гинэ уз, Россилэн пӧртэм улосъёсысьтыз вуыны кулэ. Азьвыл аръёсы сямен ик ужалозы пӧртэм пумо площадкаос: «Эктон луд», «Усточи кар», «Шудон азбар». Нош муниципал кылдытэтъёслэн тӧрооссы веник кертыны быгатэмзэс возьматозы. Программа туннэ дась ни, соин тодматскыны луэ Эшъяськон юртлэн интернет-бамаз. Туннэ чузъяськем выль ивор пӧлысь вуоно арын Герберез ортчытон инты. На сегодняшний день поступило предложение от Игринского района о проведении Гербера в 2019 года в Игринском районе. Ижын ортчоно Гербер но тунсыко луыны кулэ. Удмурт шулдыръяськонэ куноосты 12-тӥ инвожое витё. Но исполкомын верамын вал: ӝукен куноеныз рос-прос радъяно, кылем арын сямен медаз лу. Со сяна, та ужен Удмурт Кенешлэн ёзчиосыз вырыны кулэ ӧвӧл. Моя принципиальная позиция как руководителя: этим заниматься мы не имеем права вообще просто. Там должны быть санитарные книжки. Пумиськонын озьы ик нимысьтыз висъямын вал Удмурт Кенешлэн президент грант утыны быгатэм ӵектосэз но. Со калык эктонъёсъя «Чебеляй» студилэн калык куспо «Мост» лагерез. Мы узнаём друг друга. Дети из разных стран, молодёжь из разных стран. Мы учим языки. Это тоже прекрасно, это сподвигает нас в будущем. Мы обмениваемся репертуаром, и мы танцуем эстонский, финский танцы. Также у них есть наши удмуртские танцы. Вот такой мост дружбы у нас строится. «Чебеляй» студия понна «Мост» фестиваль нырысетӥез уз лу, 15-тӥез. Ӵектос улсын трос пумо ужрадъёс чакламын. Со Ижысь тымет дорын бадӟым эктон площадка радъян, со сяна экспедициос бӧрсьы калык эктонъёсын видеоучебник поттон. Мон туж шумпотӥсько, со финн-угор кусыпъёсмес но юнматыны, шуом, тырше и та проект юрттэ. И со дыре ик шоркарамы чузъяськозы финн-угор калыкъёслэн, шуом, крезьгуръёссы, эктонъёссы, именно пиналъёс отчы пырисько ведь. Вераны кулэ, Президент фондысь утэм грантъя одӥгез ӵектос «Билингва» улонэ пыӵа ни. Мукет проектъя «Чипчирган» удмурт интернет-радио кылдытон пумысен мылкыдзэ вераз Удмуртиысь журналистъёслэн огазеяськонэнзы кивалтӥсь Елена Капитоненко. Исполкомын малпан умоен лыдъямын вал. Радиопроектэн журналистъёслэн огазеяськонзы озьы ик президент грантъёсын фондэ вазиськыны чакла. Ватсалом на, нырысетӥез удмурт интернет-радио ужаны кутскиз ог вить ар талэсь азьло «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн вотэс бамаз. Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.